Hata mga puli tudong nga sa huta. Sa tabi godang diluluan ng barhabo ni Roha, mula tema dito hata, buhay do pehita marpungo di obason ng pehita ibagasan tabo ni Roha. Ihamoy ng bison, rodo hami do nga sa huta muna, matuduhon na si sada si tao ng pehita. Iba nang jumulo di alap tu hatta amat tanahinan siat tonga-tongata. Buto habi doy nang tung masay borat jala lungud doroha moloro si tao na sonon. Alay pos doroha nami naik kos salpudo sude nai jala tumibu hamu inang tarapul. Hatari na to madok saridan ni pinasa tunapurat tano-tano. Namangijad do di hosa anggo pamatang ikod do tutano alayang gotod di mulak do tu liwatap napunasa. Saya di pasu-pasu jala diramoti Tuhan mahamu inang laho marmulu-mulu akada danapi gomos mahamu martangiang aso nang lilu rohamuna Tuhani mabaik kamuna haporusamuna dapok madihamuna songon nirok ni na tetua tinapu bulung siarum bahen uram ni pora-pora. Nah si titibu mamalum jala tiburo silas ni Roha. Songon ima jolo songon hata apul-apul nabui pinasahat mauliate.